Tes. Mauliate ma parjolo pasahat hami tu Amanta Debata, di ala di ari sadari on, boi do hita hahipason pajumpang di ulaon, i ma ulaon las ni roha. Tes. Jadi i do di hamu amanami, inanami, tarlumobi ma di keluarga Manurung. Ala ro do gokhon dohot joujoumuna tu hami, i ma Pemuda Batak Bersatu na adong di PAC Bengkong, Ranting Bengkong Indah dohot Tanjung Buntung. Jadi i do amang, dison do ro do hami manggohi gokhon dohot joujoumuna. Di haroronami amang, na huboan hami holan tangiang do. Sai anggiat ma siganjang umur hamu, sehat-sehat tu joloan ni ari on, dipasupasu Amanta Debata. Songon nidok ni natuatua, andor hatiti ma inna togutogu ni horbo, togutogu ni lombu, andor hatungka ma inna togutogu ni horbo. Tenggeng saur matua ma hamu patogutogu pahompu, donganmuna saur matua. Emma tutu. Jadi suang songon i do di hamu kedua belah pengantin. Kami datang dari PBB ikut merasakan sukacita. Na dohot do hami marlas ni roha di ulaonmuna sadari on. Tangiangnami tu Amanta Debata, sai anggiat ma keluarga na bahagia hamu, keluarga na denggan, keluarga sitiruon, di jolo ni natuatua, di jolo ni masyarakat, tarlumobi ma di jolo ni Tuhanta. Dibahen i, hami sian keluarga besar Pemuda Batak Bersatu manang PBB na adong di Bengkong on, dohot marlas ni roha di hamu. Di las ni rohanami, dohononnami ma tutu, songon nidok ni natuatua, pinantikhon hujur ma inna di topi ni tapian. Manang tu dia pe hamu mangalangka, sai tongtong ma dapotan parsaulian. Emma tutu. Jadi adong do tutu dison, songon holong ni rohanami, parbue ni holongnami, adong do tu baen hami saotik. Jadi tung manang songon dia pe on di hamu keluarga sude, pihak keluarga paranak manang parboru, songon nidok ni natuatua ma tutu, sititi sigompa inna, golang-golang pangarahutna. Tung so sadia boi na boi tarpasahat hami di tingki on, sai Amanta Debata ma na manggohi pasupasuna. Emma tutu. Jadi i do di hamu amang parmusiknami. Gabe, Amang, gabe, gabe. Naeng ro ma hami tutu songon pasahathon holong ni rohanami tu dua hasuhuton. Baen hamu ma musik na hombar tusi. Gabe, Amang, gabe. I do, luar biasa do PBB. Iya. Banteng di perantauan, babiat di kampung sendiri. Anak Medan, anak Medan, anak Medan do ahu kawan. Modal pergaulan, boi do mangolu ahu. Iya, iya. Terlebih di penampilan, main santing do ahu kawan. Sonang manang susah, happy do di ahu. Nang pe 21, selot di gonting i. Siap pe lah kawan, berparang si-pasi. 378, santabi ma jo disi. Ada harga diri mengantisipasi. Horas! Horas! Pohon pinang tumbuh sendiri. Horas! Tumbuhlah menantang awan. Horas! Biar babiat di kampung sendiri. Horas! Tapi banteng di perantauan.